E toe faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, le tatou polokalame masani i vaiaso taitasi, le faatalanoaga ma le Taitai o le atunuu, ia, atoa ai ma le TV3 ma le Leitio Poleti. Ia, talofa lava, soifua manuia i lau Afioga i le Palemia. Faamalo. E le tau faatalofaina mo mea o ni faatalanoaga faasamasamanoa ae faagasolo. Ia, faafetai lau Afioga. Ia, pei o le se tasi foi o mataupu o lea ua, o le vaiaso na tea nei lea na faapea ona faalauiloa ai le anavatau o le Vaega Faaupufai a le Tautua Pati. E tele lava la ia nai suiga foi lau Afioga o le a faapea ona o lo o folafola mai o le a faapea ona faataunuuina mo le lelei o le atunuu pe afai ae manumalo i le faiga palota. O le a sou finagalo? O le a sou finagalo Latou mange le i galulue i totonu o le Malo. E le o malamalama foi i mea na tutupu. Ma le mea lea o le taua o le i ai o tupe e lava, lava e faatino ai mo mea o atinae. O le faigamalo lenei, o le mea tonu lava lea na palotaina ai le HRPP i le faiga palota o le 1982. E le faaletonu o mea tau tupe a le Malo. Ma na matua aliali le tulaga lena ina ua savali tetee le aufaigaluega PSA i le masina o Mati i le 1981. Ina ua aumai le latou talosaga e le talia. Sina sii po o le 1% po o le 2% ona ua fai si leva. E le i toe faia se siitaga, a ua matua tele le alu i luga o le tau o le soifuaga. O le taimi lena e oo i le 25%, 30% le siitaga o le tau o le soifuaga i le tausaga. Lea la ua matua lagonaina e le aufaigaluega, lea la na mafua ai le savali lea latou talosaga na aumai i le Malo e le i talia. Ae ou te manatua lelei le mea lea leaga e sau le talosaga lea, o la ou te faigaluega i le Matagaluega o Tupe. Sa tatau la ona avatu i le matou Matagaluega e aumaia se fautuaga i le Malo. Peitai ane ua le tapa ona ua le tapa le Matagaluega o le Tupe. Matagaluega lea e tatau ona lotea mea ia. O le iuga la lena na oo i ai, na teena le talosaga a le PSA savali tetee loa, 3 masina savali tetee. Ia, ma iu lava ia ina faatea uma ia le aufaigaluega a le Malo. Na oo i le faamasinoga, fai le iuga a le Supreme Court, o le faamasinoga pito maualuga lea, ua sese le faaiuga a le Malo, ma e toe faafaigaluega uma. Lona uiga na override e le court le faamasinoga ma faatonuina ai tagata uma ia na faateatea toe foi uma e faigaluega. Matua la le tausaga lena 1981, a e 39 tausaga talu ai. Lona uiga la, a le tagata na 20 tausaga i le taimi lena, a 59 masalo e le malamalama. Tagata foi lea 20 a o la e i tua, a o latou matua la ia sa savali. E le iloa e le Malo po o le a faapefea ona fai. Le lava, leai se tupe i le tulaga foi lea teugatupe a le Malo e faagaioi ai le tamaoaiga. Ma le lua, Ua leai foi se tupe teugatupe mo le okaina mai o oloa. Manatua la o tupe ia e oka mai oloa e tupe maua mai ia tatou oloa e ave i fafo ma tagata asiasi maimoa mai. Mea tetele lava na e lua na matua aafia ai le tatou atunuu. O le ala foi la lena tau le mafai ai ona oka mai ni oloa ia ma gaogaoi'i ai ia faleoloa i le taimi lena. E le o i ai foi ma se agaga o le Malo e fai se fofo i le sii o lafoga. Aua o le mea lena sa tatau ona fai, e sii lafoga, sii le tiute, ia maua mai ai ia tupe e gaoioi ai le Malo. O le taimi tonu foi la lea, ua tipi ai ma fesoasoani e toe aumai mai fafo. Ona ua tilotilo mai Malo mai fafo, na o le pau lava le mea a le Malo ia e fai, o le o aitalafu mai faletupe, tatou Bank of Samoa, e faatupe ai ana galuega, ae le faia le mea sa tatau ona fai, o le sii o lafoga. O le mea la lena na matou omai loa fai. A o le uiga la, manatua na tupu ia Mati, Aperila, Me, Iuni, 3 masina faatoa toe foi tagata ina ua faatu se komisi suesue e tilotilo po o le a faapefea ona fai le talosaga lea. Ae lua la teugatupe na, ua matua oti lava le Malo. Tusa la o le faaletonu la ia o mea tau tupe, o le mea moni lava, sa le tatau ona malo se HRPP. Aua foi e leai se taeao. A o le faafitauli la ia na tupu mai i le Malo i le faaletonu mea tau tupe, e oo i mea o faleoloa ua gaogaoi'i, leai ni oloa. O faigaluega a le Public Works, na ona usu mai lava saini, a o tafafao. Aua ua leai ni mea e fai ai galuega. Ae a avatu foi ia oka a le Malo, e le talia e pisinisi, aua ua gaugau foi pisinisi latou i le le totogi atua o aitalafu a le Malo, ua leai se tupe. O le mea la lena, o le siosiomaga lena lea na i ai, ae fai loa le faiga palota. Tusa la ua leai lava se isi mea e fai e tagata, na o le pau lava le mea o le palota mai loa o le HRPP. Matou omai loa faataoto loa ia faiga faavae mo le faaleleia o le economy. Manatua la le matou taimi matou omai ai e le i soo ni auala ta ia Samoa. E le i soo ni eletise. E leai ni telefoni ua soo. Manatua e faatoa fai nei i le 2000 faatoa faatu ai le tatou Samoa Tower. E ma aumai loa le Digicel i totonu. O lea la ua telefoni loaloa. E faatoa fai foi na tatou TV i le 1993. Lea faatoa maua ai loa TV. Ia toe expand le ua tatala e le Malo, aua e tau mai le taimi lena, na o le pau lava le leitio, na o le 2AP. A o lea la ua tatala, ua tatala le 2AP, tatala TV. Mea la ia e fou uma e le o malamalama i ai le toatele. Mea uma ia na fai e le faigamalo lea mai lava i le 1982 i le faaiuga na tulai mai ai, aua sa tulai mai le faigamalo lenei ia Aperila i le 82. Ia, ae molia loa ia le matou taitai, lea na toe pau ai le matou faigamalo ia Setema o le 82. Toe sui mai le faigamalo ae le i uma le tausaga, ae toe tulai mai loa le HRPP. Tasi lava le Minisita fou na tofi ona o lea e aganoa le nofoa vaai. Tasi lava la le nofoa lea e avanoa, lea sa i ai vaai, e ato ai le iva o Minisita e aofia ai ma le Palemia. Le avanoa lena le tasi lea na ou sao mai ai. Ia, matou faatulaga ai loa le tamaoaiga ma faatulaga loa mea tau tupe. Ae o le masina o Aperila ou lele o faatasi ai ma le Failautusi o le Tupe, faapea foi le Faauluuluga o le Faletupe o Tutotonu ia ma isi. Matou o loa lea e fai le faatalanoaga ma Faauluuluga o Malo ma Faalapotopotoga i Geneva, Geneva, e tau i ai o lea ua tulai mai le Malo fou i Samoa ma ua toe faatulaga uma ia tulaga tau tupe e toe aumai le latou faatuatuaga ua leai se toe faatuatuaina o Samoa, taofi fesoasoani e aumai. Ia lena la na matou foi mai loa amata loa ona talatala ia faitotoa e oo i le tatou teugatupe sau tau faasoasoa tatala faasoloatoa. Taimi na sa le amataga o tausaga taitasi e sa matou fono ai ma Matagaluega oi ma pisinisi uma. Ae faasoa le tusaga e gapa ai lau otaga o mea e aumai totonu. E o se miliona i i, 20 miliona i i, e aofia ma faletupe. E le mafai ona gaoioi se faletupe seiloga e tatala atu le mea lea e te gaoioi ai. A ua tete'i le faletupe i le faalogo mai, ua tatala faasoloatoa. E le toe taofiofia le faaaogaina o tupe ia faaagaaga mo faatauiga. E uma le 83, ua sau lava i le leai o se mea. 83 ae oo i le faaiuga 12 miliona le tatou teugatupe mo le okaina mai o oloa. Uma le tausaga lona lua ua 24 miliona. Na sau ai lava le i luga. Taimi nei tusa ua pe ma le 800 miliona le teugatupe faaagaaga tatou te tua i ai. Tusa lava pe le maua mai ni tatou tupe. Foi lele faapea o le a le maua mai ni tatou tupe fou a isi atunuu e faatino ai le faatauaiga. Tusa e 6 i le 7 masina e mafai ona foi ona faaalu pea fefaatauaiga e aunoa ma le popole. E oo mai la i le taimi nei, matua leai lava ma se popole i le tulaga lena. E ala la ona ou tau atua le mea lea, e te le, e leai ma se isi o tagata nei sa faigaluega i totonu o le Malo e malamalama, malamalama i mea ia ou te talanoa atu ai. E te le faapea e te sausau lava tou omai ma fai a tou fuafuaga mamao, ona faapea lea e tuu i, aua o le mea lea e faavae ai mea a le aualii ia. E omai loa o le a tuu i luga le a, tuu i luga le a, tuu i luga le a, ae aveese ia mea e maua ai tupe. Ua aliali ai le faatamala tele. E le o malamalama i le mea na ala ai ona sasao mai le HRPP i totonu. Ma o le taimi lava na sao mai ai na amata loa fai mea uma nei sa faaletonu ai. Faatu ma le faletupe tutotonu. O le latou galuega lea o le tilotilo i le faasoasoa tatauina o tatou tupe ia aua ne i toe oo tatou i le mala lea na oo i ai. Na ala ai ona leai ni mea e maua i ina mo mea o patuamoa. E le o malamalama la i ai le toatele. E oo foi i le aualii lea e pisa nei, masalo e le i aai ni patuamoa. O lea la e taua ia matou, leaga matou mai faasaosao mea ia na faaletonu. E oo i mo mea o afa ia, ua faafia ona tupu afa ma mala tetele. E tai pei o le Ofa, e aso 1 o Fepuari 1990 na oso ai le Ofa. Valalia i le aso 7 o Tesema i le 1991, faasolosolo mai loa le anoano o mau afa. Sa mafai lava e le faigamalo lenei ona faatonutonu malie le tamaoaiga, faatoafilemu. maua pea taumafa, e le i toe i ai se oga hee, talu ona tulai mai le HRPP. Ona o ana polokalame ia mo le faiga o auala galue ma le aumaiga o taavale afi. Faigofie ona oo i uta e galulue. A o le tulaga la lena, e leai se isi o latou e malamalama i le lavelave o mea ia, aemaise le va feagai ai ma isi Malo lea e sau ai le fesoasoani. Ina ua faagaoioi le malae vaalele i le tatou gaugau faaleleia lea vaega femalagaaiga, e fai ai i luga o le faautautaga tatau talosaga Saina e omai fai. A o lea e i ai ia vaegatupe, lea ou tau matau pe a ova ma le pe a ma $10 miliona tala Amerika. A o le a fesoasoani mai ai le faletupe o le lalolagi i le mea e igoa o le budget support, lona uiga e aumai e faatupe ai le tatou paketi. Lea la ua alu le tatou galuega, ae taofi mai e le faletupe o le lalolagi, ona e latou te le talitonu e taua le fausia o le tatou faaleleia o le malae vaalele i le itu lea o le fale faatali pasese ma mea o auala foi e omai ai i totonu turisi, faafaigofie ai femalagaaiga. Na taofi tutua ia, taofi mai i ina le World Bank, taofi mai le ADB. Ua le tala maia ia fesoasoani ia, ona o le latou taofi, e le o se atinae lea sa tatau ona fai. E tusa e 8 lelei masina o taofi le mea lena. Avatu loa ma le analysis a tatou e tau atu ai, e sese latou faaiuga. A le fausia o le faaleleia o le fale faatali pasese ma auala, o le isi lea atinae e lagolago tele i le tagata asiasi maimoa mai. Faafaigofie ai le latou savali mai ma le savali atu i o e vaalele. Na ave la i ai o i le study lea, le lipoti lea, se i tilotilo i ai le World Bank, le faletupe o le lalolagi. Pe 2 ea masina talu ona ave ae toe aumai loa le latou tusi faamalulu mai. Lea ua tilotilo i le lipoti na avatu, e taua tele le atinae lea a Samoa i le unaiga o tagata asiasi maimoa mai. Ma o lea la ua toe tatala mai ai le vaegatupe lea. E aumai toeitiiti uma le tausaga. Ua le faaaogaina la i le tausaga lena, a o lea la ua faaaoga i le isi tausaga. O le mafuaaga ua ou faamatala ai mea ia, o le a se ni fuafuaga lelei e fai, ae atagia atu loa i fafo ni mea faaletonu, tipi ai lava i ina ma fesoasoani aumai. O le mea tele lava la lea ua aliali mai i faasalalauga a le vaega, ma o lea foi la ua lona uiga ua pick up uma e sui o Malo nei mai fafo. Le omai loa talepe ia lafoga. A o le lafoga lea lea e ola ai tagata, lea e faatino ai galuega. O lafoga o fesoasoani ia e aumai e Malo, o lafoga a tagata totogi lafoga o latou itumalo, oi a latou atunuu. Lona uiga la, o le faamatalaga a le aualii ia, o le a faaauau pea, faalagolago i fafo, ae malolo tatou. E leai se Malo na talia le mea lena. E alu atu loa se mea faapena, tipi loa ma fesoasoani aumai pei foi ona tipi e le faletupe lea le ia seleni ia pe afai e tilotilo mai ua fai si irresponsible. Ua matua faavalevalea tele fuafuaga a se Malo e tulai mai. E le o le Tulafono lava ia masani, e fia fesoasoani mai Malo pe a vaai mai o la foi e fai le tatou galuega e fesoasoani ai tatou iā tatou lava. Leai lava ma se Malo e fia fesoasoani mai i le Malo e vaai mai e ola faalagolago. Mea lena lea e fai mai ai le aualii lea. Ona fai lea o nei ituaiga fuafuaga mamao i luga, e le taunuu mea na. Ma o se faatosina matua vaivai tele a latou faatosina ia e fai. O le faamatalaga puupuu lena, e leaga ua tatou o mai ai, ua tatou pasi mai ai i mea e faaletonu. Masalo a alu afu loa e fesili i lona tama, ona faatoa na iloa ai lea o le leaga lea sa i ai le Malo. E lea ua faataoto e le Faigamalo lenei mea lelei e tatau ona fai. Tausaga e 89, faatoa uma mai lava le faiga palota o le 88, ae oso loa timu tetele ia na matua maoae, aafia ai le atunuu. Matua tatafe vaitafe. E i ai isi nuu na tau mai ua tafefea ai ma mea o pusaoti. Sa lipoti mai ua tafefea, sau lava le ia le vai foi lele ua sau faalautatai. Ua le sau i le vaitafe, ua pei lava o le vaitafe atoa i le malosi tele. A o isi la oti faatoa tago atu, ia manatua foi le faiga o fanua tanu, a, e le maulalo tele. O isi fanua tanu na ona foliga tele ae faapea le loloto, le loloto foi lele faasima loa. Ia na sau lava le, ia le tafe asu i luga le, asu atu ai ma pusaoti ave e tafeafea mai tai i le sami. Matautia le mea lena, malepe ai ma le ma le auala laupapa i Vaimoso. O lea la na toe fau ai lea o le auala laupapa lena. E le o ni tupe laiti na fau ai le auala laupapa lena. O le mea la na i le matou fono na sosoo ai a le Komiti a le EPC, sa pulea e le papalagi. E fesili ai lea o Tofilau, o le a le mea ua tuai ai ona toso le eletise i fafo? Ae tali ia le palagi, e moomia ni masini eli palapala. E le mafai ona eli ni pou, leaga e leai se masini. Ia la fai atu loa lea o Tofilau, o le a le mea na e le taua mai i le la tausaga? A na e tau mai i le tausaga le la, ua tau atu ia te oe, le anoano o masini la e i nuu. Mea a? Na ona alu atu lava o le faatonuga ona o ifo talu e le eli pu, lea la faatoa alu ai loa le polokalame. Alu atu lea o le polokalame nei tau i i le nuu o Mimio, a, ae taofi mai e Mimio aua le faaeletise le ia le latou mo mea o polokiki. Ia fai loa ma le iuga misi lava na o le nuu na ae alu le polokalame. Ia o loa le Malo amata atu le tosoga atu ae misi i i. Ia vaai mai tua le ia le o la e alu lava le polokalame le o ia toe soo mai mulimuli faamolemole matou te fia ola moli foi matou. A mea ia na tutupu i le taimi lena. Lea la e le o iloa e le toatele mea uma ia faatino uma lenei auala lea ua ta, e i ai auala e tatau ona toe faata. Lea foi la ua alu atu le polokalame a le Malo i le toe faataina, ma e fiafia tele faalapotopotoga i fafo e tali mai i talosaga a le Malo lenei a le HRPP, ona o lea e siaki mai lava ia galuega ma o lo o lelei ona faatino. Faafetai foi i le aufaigaluega a le Malo e mo mea o tama fanau a le atunuu, e lea latou te faatinoa ma e omai lava ia asiasiga mai fafo e vaai mai lava o tama fanau a Samoa lea e latou te faatinoa galuega. O le tali puupuu atu la lena i le anavatau, o le matua tele o nei mea e le faavaea. Ma o le vaivaiga pito sili lena ona matuia, o le folafola mai o nei mea matuia, oi mea tetele o le a aumai e fai, ae e le o malamalama pe faapefea ona faatupe. E aumai foi la latou faamatalaga, pe foliga mai e faamoemoe mai i mea o lo o fai e le Malo lenei e faatupe ai. A o lea la ua tau atu, e ala ona faatuatuaina le Malo lenei, leaga la e vaai mai ia fafo, le fai a e le o alo foi pe a oo i le taimi e fuafua ai lafoga. A pau lava le mea o le ogatasi a tatou i mea o lafoga o tagata uma, e ogatasi a tatou ma Tulafono foi o mea tau lafoga i la foi fai isi atunuu. E togi lafoga e latou o la e lava le tamaoaiga, tele a latou tupe la e maua. A o tagata ia e maulalo le tamaoaiga, ia e laitiiti lava po o le matua leai lava o se lafoga e totogi. A o galuega nei e fai e le Malo, o galuega lelei. O galuega lelei mo le lautele o tagata. O le tagata la e le fia totogi lafoga, e le o e tatau ona faapea mo mea o lafoga, o galuega o le alofa. E faigata tele la ona e tutu se mea faigata tele lou nofo ma folofolo mai le alofa, ae leai sou sao i galuega alofa ia e fai e le Malo. Lea e lilifa i galuega e aofia ai le togafitiga o tagata mamai, o le faaaogaina o fanau. A le tulaga la lena, lea la ua polokiki le o le aualii ia, polokiki foi lele ia maua ai palota, ae atagia ai i ina le vaivai tele o latou fuafuaga. O le mea lenei o le a e fia taitaia Malo, e te le faia ni mea e maua ai ni ou viiga, ae te faia mea e manuia ai le lautele o le atunuu i le lumanai. Ae alu atu loa e folafola mea foi e faamalie ia tagata, o ia e iloa ai e toeaiina o le atunuu lenei o le matua faamatua polokiki. E le o latou e le faavalea gofie latou. Mea lava lena e misi ia i latou nei e televave i luga o le TV ma a matou o atu i ina o le a sii i luga le tou a foi penisiona i le afe fia kāla. E faigofie ona oo lava i le taimi lena toe faalalolalo ia sa i ai lava le faamoemoe e lava le tupe. Ia lea la ua matou mai le lava le tupe, o le a toe toese le $1 o le tou ia ona suesue loa lea tuuai mai le HRPP. Matou omai o le leaga o le ua leai ni tupe, a o le faalavelave o latou lea na folafola. E atamamai foi toeaiina i tua. O ai se faamoemoe a le Malo foi lea e toe fetuunai pe toe siitai le VAGST? I le taimi lenei e leai se a foi se faamoemoe faapena. Ma o le Malo lava ia, afai lava o le mea tatau, e le alo ma le mea tatau ona fai. A o le taimi lenei e leai se tulaga o i ai. Ae manatua foi, o le Matagaluega a le Tupe ma le Komiti o Tupe, o le latou lava lea matafaioi, o le tilotilo i le tulaga o tupe maua ina ia mafai ona faatino ai le... Afai lava la pe ono sii le, ia e tatau ona aumai justification. E ala ona taua le itu lea, e manatua foi le itu lea na savali tea ai le Itu Agai mai lava i le 94, 95, 96, 97, 5 tausaga e le i faatafa ai tofilau. Mea na e igoa o le taitai. Taitai e talitonu loa o le mea e taua mo le Malo ma le atunuu fai loa. Ia ua tele upu masoa na lafo i si toeaina. O le a la le mea na tupu? E pasi lava leai lava ni fai mai o le a, o le a, o le a, o le a, o le a mafatia le atunuu. Ia leai lava ni mea na tutupu. E tai pei foi o taavale ia na pasi nei. O le a feoti le 750 pepe i le vaiaso. Ia e leai lava se mea o tupu. Pei foi o lea vaega o le sasaiga lea ua taape isi o isi i o i le FAST ae o isi i o i le a foi i le tautua. Ua le iloa le mea e sulu solo ai. Ia, E pei o le galulu o le pa le faititili le mai. O le a alu fanua o Samoa. Alu fanua o Samoa. Ia alu alu a. Ia la ua latou toe alu atu loa le isi alii lea o King Faipopo. Fai lana tautinoga i totonu lea, o mea na matou nonofo matou ma faufau. A lea foi la ua faalogo, ua toe fai lana faasalalauga. A o le mea lena, o le mea lena lea na fai ai le iuga a le faamasinoga. Aua ne i toe faia ni au mea valea faapea. Ia, a la la o te a foi, o te nofonofo lava ma ou tilotilo i ai. Ia na mataupu ia e fai mai. E masalo foi ua galo ia te ia ia mea ia na saini ai, na te le toe faia ni moliaga le faavaea faapea ma faasalalau. Faafetai ai ia King Faipopo na ou toe manatua ai laia lea o lo o faagasolo nei i Ausetalia le faamasinoga a le isi foi alii o lo o tuuaia foi lea i le molia i tuuaia i moliaga o le taupulepulega lea tagata valaina lau Afioga. O lea la e foliga mai e le o sao ia le faamasinoga muamua a le alii lea o Pauga Talalelei. E a foi, e le mafai lava ona tatou, ua e manatua e ese foi latou. E i ai foi latou Tulafono, o le mea e tatau ona fai ai o nei. Ae se i mataitu pea po o le a le outcome, e le i logoa mai foi au e. Ae taua po o le a lava le tulaga, a o le taua o le mea lea, po o le a lava se mea e te faufau, e te le sao. Po o le a lava se mea e te faufau e fai, e iu ifo lava ua e lavelavea. O le case pito i taua lea na tupu ai le mea lea o Toi ma le Afa. Na faufau faatasi le toalua lea. Ua oo loa la i le taimi o le a faatino ai, toe musu loa Toi, toe oso ese Toi. O le faalavelave la, na ona oso ese, ae le i alu lipoti. A na se i alu lipoti i le Ofisa o Leoleo, pe tau mai foi ia te au, manu e sao. A o le faalavelave, ua fai lava le lipoti a Elekise ma tau mai ia o Toi ma le Afa, na amia ia e alu atu e talatalanoa ma tau mai le mea e fai. A le tulaga la na e manatua la o lo o fai le faamasinoga, e mafaufau o Toi, o la e innocent ia, o la e sao ia. Ae le o malamalama la Toi i lalo o le Tulafono, e te i ai loa se faufauga, ua e lavea, ua e lavea ai totonu pe te le i faatinoa le solitulafono o le faaoo o se maliu i se isi, a o lea ua e lavea. Pau lava la le mea foi lele e faasaoina ai oe, o lou taumafai e alu e lipoti i leoleo, ma tau i ai le mea lea. Mea la na sa ou amia foi la le tausi o Toi ma feiloai ina ua uma le tautinoga lea a Elekisi. Na ou fautuaina lea, aua ne i fai se tou loia, e taugata mo outou. E pau lava le mea fai a Toi, admit, tautino lea sa i ai. Manatua la lea ou te tautala atu i le tulaga o lea ou te iloa e lavelavea leaga e tusa lava pe na toe oso ese ae leaga e leai se isi na te iloa. I le mafaufau lava o Elekise lea na faia le molimau, o le toalua, o le faatonutonuga na sau i le toalua lea lea na alu faatino. Ia, a o le faalavelave la lena, ia, e le i talitonu le faletua ia te au. Ia na alu uma ai lava le faleoloa, mea uma i le totogiina o le latou loia lea, ona e le i faalogo, e le i faalogo ia te au. Ae taua lau fautuaga na ave i ai. Ae i lona manatu, atonu foi i le taimi lea o la e mafatia, ua seetia gofie ai lona manatu i se faatonuga a Toi, i luga o talitonuga, e na te le i omotia. O eletise lea na uma. Malo faafetai lau Afioga. Ia, o le vaiaso na tea nei lau Afioga lea na lau ai foi le faaiuga o le mataupu foi lea i le Tulafono o Faiga Palota. Ia, o lea la ua foliga mai o lea ua fiafia i latou sa avea le mataupu i le Faamasinoga, ma ua aumai foi lo latou finagalo e faapea ana le latou lagalaga le mea lenei, e le alu ifo i luga le amiotonu. So finagalo i ai. O le mea moi lava, na o le pau lava le mea lea na tupu, o le toe faaupuga ina ia manino le Tulafono. Pau lava lena. A la sa manino lava le Tulafono ia le vaai a foi a loia a le Malo. Pau lava la le eseesega o le faaupuga lea, e la i ai ma le pu e mafai ona maulu mai ai le toalua lea. Pei la o le mea la lena, lea la na toe faaupu ai le Tulafono, ina ia matua puni lava le pu lea, e le mafai ona maulu. Ia, o le faapuupuuga lena, e leai se mea ese ai ma le faamatalaga a se isi foi lele gau i Ausetalia. Sau loa tusi sana tala, e matautia le manu lea o le a foi, o le kagalu. A oo ina momoe 100 maila i le itula e alu ai, e pei o le alu o le taavale afi. Ae e alu lava ma le taga, feave i ai lana pepe. O le tagata la e manao e faasese le tala lea, e mafai loa ona oso mai na e sese le tala. E leaga e talanoa mai i le tagalū fafine, a o le tagalū poa, e leai se taga. Ia, o kou vaai mai la, o le tagalū lea, e poa, aua e leai se taga o tautau atu i lalo i i. Ia ona toe faaupu loa lea o le tala, o le tagalū Ausetalia. E fai le taga a le tagalū fafine, ae leai se taga a le tagalū poa. Aua o le poa e le fanau. Ae ala ona fai le taga pepe a le tagalū fafine, e feaveai ai lana tama, e tautau la i i e i la le mea i ai le, o le alu vaavaai mai la, o le poa lau tama lea e tu atu ma mea fai penei. E tau tonu lava la i e tau tonu lava le tala a le isi alii na alu e vaai le papa povi a le latou aiga. E 10 povi. Ae sau loa foi le matai o le latou aiga. Ua manuia le tatou papovi. Ua 11 povi. Aisea? Se o ke alu atu o fanau le tatou pulu la e mulimuli lava le tamai povi i le pulu. E le iloa e se tama e le fanau se pulu. A o le uiga la lena o le faamasinoga lea, o le mea ua tupu i i, ua toe faamanino lelei lava. O le mea lea o le o lou sao po o lou le sao, e faalagolago lava i lau monotaga. A faapea e leai sau monotaga na e faia, monotaga lea faalenuu, e le mafai lava ona e alu. E le faapea la o se o se mea leaga le faamanino. Aua o lea ua faamanino e le toalua ia, le fia o, ae leai ni a la monotaga o faia. Lea la pei o le uiga o le la faaupuga, la faaupuga foi lele, e a foi, e faapea e faailoga lanu. Tusa o faailoga lanu le Tulafono ia laua ua le mafai ona o. Lea la ua uma ona faamanino, o tagata foi e le fia toilalo. La la ua alu le isi fai le la tala, toeitiiti lava uma ia Tulafono a le Malo ma matalepea. A o le faalavelave, o la e fai ai. Aua o lau faalogo, e leai lava ni monotaga a le aualii ia o faia. Lea la na tau alu le isi tau toso atu ai lona alofa, na o le tasi lava le aso sa na fai ai le alofa i le faifeau. Ia manatua foi e avatu la, aua o le faifeau ia e fiafia lava pe a avatu le mea faapea, fai foi ma le molimau a le faifeau ia. O le a na fai le leaga o le toe tusi e se tama i lenei 3 tausaga le faatoa tasi le le teutusi. O le tulaga la o mea faapea, o le lelei lena o le Tulafono. Lea ua tau ai le toalua lea, e le aumaia le lua, le tele o le lua atamai lena e te alu ai tau i o, ua iloa ai e le atunuu atoa o oulua isi matai, e matua lua le malamalama i tiute faamatai. O le tiute faamatai, o lou alu e fai lau monotaga. O le a le uiga o le upu monotaga? O taimi uma e fai ai saogamea a le nuu po o se laulautasi po o le a, fai lau saofaga. Ma afai o lo o e tietie i luga i se suafa tele o le nuu, so o se taimi e fai ai le fono a le nuu, e e au ai i le fono a le nuu. Ae le na o lou nofonofo i Apia, ia, ma e tafao solo ai. Ia, ae na ona tau mai lava o le mea pe fai pe le faia foi, i mo mea o saofaga e fai. O le mea la e aoga ai le toe faamanino atili o le Tulafono lea, ua malamalama ai le la loia, malamalama ai foi ma le isi alii lea loia, malamalama ai ma le isi alii lea ua leva tausaga o pule i le NPF. Ia la faatoa malamalama ai i le mea igoa o le monotaga. O lona uiga nei tagata, e leai lava ni monotaga o faia i nuu la e matai, a o matai la e feoai ma tama. E toeitiiti oo i luga i tumutumu o le lagi le maualuga. Lea la e faapea atu ai, leai, o le sao lena, na o le faamaninoga o le ina ia lua malamalama ai, ae leai lava se isi mea fou. Ia, ua faafetai lau Afioga. Sa oo mai i le se i mafai lava lau Afioga ona e toe faamalamalama ia eleele a le Malo. O le a tonu lava le sao na ala ai ona faatu le Samoa Land Corporation? O le manatua o eleele uma ia i lalo o le Malo, lea sa i lalo o le Esetete Tausi. O eleele uma ia a le au Siamani, kamupani ma tagata taitoatasi sa latou faataua a o Samoa nei, ae le i tupu le taua muamua. Tupu loa le taua, o ese loa, ae omai loa Niu Sila pulea tatou i lalo o le faamalumaluga a le Malo Aufaatasi, League of Nations. Ua oo nei la ina tutoatasi tatou, a o eleele, tusa o eleele uma nei na pulea e Niu Sila. Lea la ua tauaao mai loa e Niu Sila i le tatou Malo, toe faafoi mai i le Malo. O lona uiga, o mea totino a le Malo. I uka o le matou itumalo, 300 eka na ave i uka o le pa. Eleele uma tu maualuga na ave mo le puega o le suavai. Ia, e faapena foi eleele i Aufaga, i lou itumalo. O le tulaga la, ina ua pulea Niu Sila, faaauau ai lava lea o faatoaga nei. Ma faatoaga nei matua tele le tupe a le Malo o Niu Sila na maua ai. Toe sau foi ia tatou, tele le tupe, o le matua tele o le tupe na maua i le Esetete Tausi. Oo mai nei a o le i omai le HRPP, o i ina na alu ifo ai loa i lalo le ia le Esetete Tausi. Matou te omai lava la, o matua leaga faia lava le Esetete Tausi. Oso loa ma le afa, le afa lea o Ofa, le aso 1 o Fepuari 1990. Uma ia Ofa toe oso ia Valelia i le aso 7 o Tesema i le 1991. O le mea ua tupu, aafia uma ai le atunuu. E le i toe i ai ma se aile na maua i luga po o se popo, koli uma i lalo. Tele niu na pauu, koko, kofe, leai se mea, talepe uma i lalo. A o lea toatele le aufaigaluega. E aapa atu le Malo i le Esetete Tausi, ua faatau isi fanua e totogi ai tagata. Ae ua leva ona tatau ona, leva ona tatau ona faamalolo. Alu atu loa ma le faaiuga a le Malo e faamalolo uma le aufaigaluega, aua e le se aoga e toe faafaigaluega ai. Ua leai ni mea e totogi ai. Ona pasi ai loa lea o le Tulafono, lea la na aveese loa lea fanua, taofi na o le 6,000 eka e vaai a le Esetete Tausi i o i Satapuala ma Mulifanua. A o isi fanua uma, tuu loa i lalo o le faalapotopotoga lea ua faatu faapitoa i le 91, 1991 e faagaioi loa e latou i le lisi atu i tagata e fai pisinisi, fia fai ai latou pisinisi. E pei la o fanua ia i Vaitele lea e tele ai ia fale faumea. Po o le lisi atu i e fia fai ni a latou faatoaga. E i ai la i o i Fiaga, la e sa i ai isi tai 100 eka, la e i ai mo mea o papovi, o isi o maaumaga tetele. Lisi isi e fai ai mo mea o ia nonofo ai, tai kuata eka. Ma o le fanua atoa lea i Tuanaimato, o le kogatoto atoa lena a le Esetete Tausi, lea na matua lola i lalo, ae avea loa ma sui loa e fau ai mo mea o malae taalo ma fau ai ma fale ia e fale aau, fale taaalo, tai pei o lea e fai soo ai mo mea o siisiiga mea mamafa. O se faaiuga i lou manatu, tasi lea faaiuga maoae na fai e le HRPP. Faasalalau loa lea ma nai kuata eka. E 1,000 la na faasalalau muamua e mo tagata i tua, manatua la, e toatele lava o tatou mai tua e leai ni eleele. Savaii ma tua. O i la lea na maua ai nai a latou kuata eka. O isi eleele ua fai ai ia faleaoga. O le eleele lea e fai ai le ia le aoga lea o Robert Louis. O le 10 eka na lisi i le isi toeaina ma lona toalua. Ona aumai loa lea o le talosaga a le Komiti ia te au. Taimi lena o lea ou te Taitaifono. La ou te Minisita o Tupe. Ia ou fai atu loa i le SLC, se vaai ane po o i ai se lisi ua le totogia. O le lisi lava la lea pito se tele le, a, ia fai atu loa e logo le aiga lea, tuu i ai le taimi lea e totogi mai ai, a leai loa, o le a ave loa e faatu ai le aoga lea. Ia o le ala lena lea na faatu ai loa le aoga i ina, o le lisi ua le mafai ona totogi e isi. Ae sa vaevae ia fanua ia tai 100 eka isi, 50 eka isi, fai ai faatoaga. Ae tai kuata eka lea sa ave foi mo nai aiga foi mai tua. Ia lea foi la i ai ma isi pisinisi e sili atu la i le tai kuata eka ia mea e ave i ai. O la e pei ai le e aofia ai ma le Maota Samoa. Ia, a o le vaevaega la, e vaevae lava e le pule, e i ai lava le pule, e i ai foi ma le komiti o pulega. O latou na e faia le iuga. O tagata foi la, e ave sao lava i ai talosaga. E alu lava la i le faasologa. Ia, e alu ai le faasologa foi lele, ia ma le tulaga ua oo i ai le fuafuaga o lea eleele ua avanoa. Ia, o au lava la le na ou amata mai ia ma lau komiti. O le pule muamua sa i ai i le taimi lena, o le tama lea o Roger Hazelman. Ia lena sa uluai pule a, lea e pulea nei le ia Kidney Foundation, faamamatoto. O isi sui o lau komiti i le taimi lena, Solomona Toailoa a o faigaluega i le Ofisa o Loia Sili. Ia o le isi o Tuuu Amaramo, lea sa fai ma sui o le Matagaluega o Tupe i totonu o le komiti lea. O tagata aoaoina, o tagata lelei. Lea foi o Amaramo manatua o Tuuu lea sa pule nei i le National Bank. Ia, o tagata lelei sa latou sa i totonu o le komiti. Ia, e fai lava la le, e o atu lava la tagata avatu latou talosaga, ia ma aumai fautuaga ma pasia e le komiti. E lea la ua ese le faiga lea ua i ai, ua le toe Taitaifono se Minisita. Ua Taitaifono lava le tagata mai tua ma le latou komiti. O i ina la e o i ai ia talosaga. Ae i ai le mea malie lea e tupu. E lea foi tou te omai po o i ai foi ni tagata tumutumu i o. O mea ia e omai tagata ia te au, o le fia maua o ni fanua, loan NPF. O fia maua fale o le Malo. E fia maua ni loans i faletupe. A ou tilotilo atu la i tagata, e i ai lava ma latou tusia mai, o lo o ia te oe le ki ma le tatala o le loan i le faletupe o le atinae, o le loan i le NPF. Le a la e tumutumu tagata i i? Ona o le mea lena, a oo i le pule, tau i le pule le mea e tatau ona fai. A le faamalieina ua omai sao ia te au, a le faamalieina ia te au, i le taimi la lena o Malietoa, na o lea i le Ao o le Malo. Ou te te i i le telefoni mai o Malietoa, se se vaai ane lava ia Pauufi lea, o lea foi faatoa alu atu i i. Ia, lea ua toe tuli atu. Ona o le agaga lena o tatou tagata, pe manao, o lea foi sa fai ai le ta polokalame i le isi taimi, ma ou faapea atu ai, e omai lava tagata, o lea ia te oe le ki ona o le Palemia. Ou te le o fealuai ma se ki. O tagata la e omai i i, na ona omai lava o tago loa fai le tusi masaga. Po o le NPF, ia, lau Afioga i le Pule, se i silasila ane talosaga a si toeaina lea, fesoasoani ai e tusa ai ma tatou faiga faavae ma le Tulafono. Ia o le ala ua ou tau atua, aua ua ou iloa lelei ua foi mai o e le mafai. Ia ona alu atu loa lea o lau tusi lea, ua atili ai ona le mafai. Aua foi, e sosolo lava i luga o faiga faavae. Ae le o iloa la le toatele, foi lele, o la e faapea a omai ia te au, o au le Palemia. Masalo a ua talu ona i ai ia Tuisuga, o lea na Minisita i o, ia, lea tau manatua o tama lea o Faumuga Liuga. Ia, pe o Sale Kerslake lea foi sa i ai. Tau manatua. Ua fai si leva. Ia, e iloa lelei e na Minisita, e leai lava se taimi na ou valaau e vaai ane ia Simi lea, e alu lava i le faasologa ia mea nei. Aua o le taimi e te fai atu ai, e alu loa lava, lea na telefoni mai le Palemia lea na, e leai lava ma sa'u, e oo foi i ma sa'u aiaiga, e oo foi mo fale. Ia le anoano o tagata o lo o nonofo nei i fale o le Malo, e aofia ai ma nisi foi Minisita. E le faapea na omai ia te au. E o lava latou i le a foi le Minisita o lo o gafa ma fale. E oo foi i mea ia o malaga e ave i fafo. E toe foi lelei lava i uta. A omai ia te au e faapea e vave ai, ae toe foi lelei lava i uta. O le auala o mea e aumai mai le Faauluuluga o le Matagaluega o Falemai. Avane le Minisita, sau ai le Minisita i totonu o le Kapeneta. O ala na o mea. O le tele lava o a foi o tatou, e taumafai lava e fai le faa-Samoa foi lele, a o lo o taoto lelei ala o mea i totonu o le Malo. E te alu lava e te sau mai o, e le mafai, aua o le alu atu o le Palemia fai ana galuega, ua foliga mai ai ua le amanaia le ua le amanaia le Minisita. A o le Minisita la e galulue ma le pule. O le mea la lena e tiga ona ou, ua faafia ona ta talanoa i mea ia, ma ou tau atu lava le ala o mea i le Malo. O le ala lena o lea e tumutumu ai lou ofisa. A o le taumafai lava e molimoli malie i ai, malu i ai. Ia, a o mea la lana tusi na o tatou lava meli le tusi i o, se i tilotilo ane lava i le talosaga lea ua sese mai lou ofisa. Ia, o le tulaga la lena lea ua e talanoa mai, ae la e faagasolo lava ia galuega a le SLC i le e i ai ia eleele o la e a foi e faafeagai foi le SLC ia ma faigata i le taufuaga o mea i ni fanua o i ai. E pei la o le vaiaso nei, le aso Gafua, ia na omai ai foi le afioaga lea o Gagaifomauga 3. Sa matou i ai uma i ma Laauli ma ia ma sui o Aopo, ia ma sui foi o Sasina, Fagaee ma le Tui. O le latou mataupu ua ova ma le 30 tausaga o e le i fuaina le latou tuaoi, a ua uma ona fai le iuga o le faamasinoga. O le ala la na ou amia ai se i matou talanoa ma logo i ai. A na vave oo mai le latou talosaga, ua leva ona faatino e le Malo le fesoasoani. Ia le ala la fai ai le fesoasoani a le Malo i se mataupu e faigofie tele pe a oo mai i le Vaitele, ona faatino ai lea. E faapena la mataupu e mafai ona alu atu lau talosaga oti lava i lalo, ae le aumaia i luga i le Minisita ma le e i ai le mataupu foi i e le nuu foi lea gauta i le mea foi lea e aafia ai i mo mea o eletise, a Mufua. Ia, ua leva ona lafo atu i le vaega lea i Magiagi, leva ona lafo atu i le Ministry of Works, o le latou galuega lena e fai. Ma e le mafai foi ona ova atu pe ova atu le Kapeneta, leaga ua uma ona maioio galuega a Minisita e fai. Ia, e sau lava la molimau, o faiga Magiagi, toso lava le moli a le aiga ia, a o atu ia tagata fua mita, e taofi. Ia, o le Minisita la o Eletise, o ia lena e faafeagai ma Magiagi, e fai latou fono. Ua ae le mataupu, o la e taumafai. Ia, na oo lava i le isi fono a le Kapeneta, aumai loa ma le faaiuga a le Minisita ua matou le mafaia. Ia, avatu, ia taatia mai loa. O amia loa leoleo, e faatonu loa leoleo. Ta le 10 taeao, tou o e maniatu. Tou o e faatino loa galuega a le EPC. Matau uma ia aiga na ua fai latou illegal connections. E 11 atu ia le taitai o leoleo. Sa manuia le matou. Ua, ia la la ua fofo malie lava le mataupu. Oi, ua lelei faamalo. O ngā foi e te nofo i Magiagi. I. Vaitaimi o fou. Ia, vaitaimi o fou. Lele tio atu ai nei mea, o le foi e nofo i uta i le faauluuluga o le Ofisa o Leoleo. O le uiga lena o lau faamatalaga lea e fai atu. Le ala lena e tulai mai loa le Palemia fai loa le filifiliga. O le Minisita ma le Minisita ma le Minisita tuu loa i ai ma tiute ia o e faatino. A alu alu loa ua i ai ni mataupu lavelave, aumai loa i totonu o le vaatele. E manatua la o au ma Kapeneta e 12, ia tau fai velo aso loa lea i ai, ia ma maua mai ai se tonu matagofie ma le lelei. Ia ma le tulaga la lena tali atu ai i le mea lea. E tele lava o tagata e omai, tau isi omai mai Savaii. A o le faigofie o latou mataupu, o lea e sese le mea lea e omai i ai. E faapena foi la i le Faamasinoga. E faafia ai ona ou tautala i lea mea. O le apili a le Faamasinoga lea e omai ia te au, omai ia te au, omai ia te au. Ia tasi lava lau upu, e le o au e faia le mea lena o taimi. Ia lea la e a foi, tasi lea mafuaaga tele, teuteuga ia e fai nei. Ia, malo faafetai tele i lau Afioga. Ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei vaiaso. O le a faapea foi ona mafai ona e toe maimoa mai i le toe faasalalauina i le itula e 8 i le afiafiaga nei. Faafetai atu i le SAB, faasoifua ia.